Okucakara kutandikire omu kasheeshe mpaka buseesire obwo abeshongozi batari bamwe na bamwe barikucamura abahagizi ba Radio West. Abakozi ba Radio West bebembeirwe omuhwezi wa mukuru wa Vision Group hamwe n'abandi bashazire keki ei bagaburiire abantu. The best of the best in this land tihaine okubasinga abaana aba nibakikyenga. Aboki, Mrs. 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 Omuyaga, Omuyaga, Aboki, hey. Mwebale kukunda Radio West. Muriyo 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 nimbareeba. Hati aha twineho abantu baingi. Twineho Honourable Francis Mwijukye ija ohuubire abantu. Honourable Francis Mwijukye owa Buhweju huubiraho abantu. Hello! Radio West! Radio West! Kakagure! Bwanyima y'okushara keeki, embaga eigwirwe omu butongore kandi omweshongozi Alien Skin niwe aigwire orubuga rw'okucamuka. Abandi beshongozi abarimu David Rutaro, T Paul, Betty Mpologoma, Engineer Jovan, Jose Jose, Peterson hamwe na ba MC nabo bacamwire abantu okufa kwabura. Bwanyima ba DJ bakomoriire endongo mpaka omu kasheeshe. Ahabwa TV West ndi El Akiza. Ekitiinisa ky'omukyala.